C'est hommage à Nelson Mandela. Les organisateurs m'ont proposé de vous dire ce texte que j'ai écrit lorsque Nelson Mandela, lorsque Madiba s'en est allé. Je vais donc vous dire Rolilal pour transfigurer le monde. Ses cheveux en grains de poivre, ses mains à la peau glabre et satinée, tendues aux doigts replets, ses poings fermés et pourtant doux comme deux amphores d'huile sacrée, moulées dans de la terre glaise, pétrie et polie, la terre de Kounou. Ce balancement d'une jambe vers l'autre, ce sourire tendre et ses paupières pudiques, ses poings parant le plexus, non pour se protéger comme un boxeur, mais pour rythmer cette danse de la sérénité. La nation arc-en-ciel est proclamée. Nous sommes le 27 avril 1994, les résultats des premières élections libres, que certains appellent élections multiraciales, sont sans appel. C'est la première fois que je foule le sol sud-africain. Mais c'est déjà la deuxième fois que je rencontre Nelson Mandela. Je m'étais blottie contre lui à Paris, en un lieu pourtant solennel, le ministère des Affaires étrangères. Sous le ciel d'un bleu austral, sous cette lumière à la fois vive et cordiale, il danse. Moi, je suis fascinée, figée, comme un colibri ébloui par une alpinia fredonnante. Je le reverrai plusieurs fois et chaque fois, je céderai au magnétisme. Mais déjà la première fois, ce pays inconnu mais familier, par la grâce de ses auteurs, de littérature, d'art, de musique, de toutes ces expressions qui font la langue commune des hommes, sous toutes les latitudes, où l'on refuse l'oppression, l'exclusion, la violence, l'aliénation, l'arbitraire. Et la terre est ainsi tout étonnée de voir et de se savoir assez ronde pour se mirer dans cette fraternité en acte, dans ce rêve si prompt à se dérober. Voilà pourquoi Madiba est à nous tous. Voilà pourquoi 4 générations se sont emparées de ce sourire d'aurore, de cette voix pulmoneuse, de cette démarche qui s'assure à chaque pas que le sol ne se détourne pas. Voilà pourquoi nous n'avons pas le droit, même si nos esprits sont en lambeaux de son départ, que nos âmes sont éperdues, même si l'horizon joue à s'esquiver, même si le monde semble désorienté, nous n'avons pas le droit de faire de Madiba une icône, de le désincarner, de le poncer, de le lisser. Tant d'élégance dans la fermeté, tant de douceur dans l'exigence, tant de constance et de clairvoyance, tant d'intelligence des moments et des lieux, déjà du temps des guerres fratricides, tant d'aptitude à saisir dans sa totalité une humanité asynchrone, tant de capacité nous appelle au moins à la fidélité et à la précision de nos mémoires. Madiba est un rebelle, généreux et résolu, courtois et buté. Cultivant cette ambition d'entendre à la fois cette voix intérieure qui dit le chemin d'intégrité et ce chant du monde,
sous le vacarme des égoïsmes, des insatiables voracités, des mégalomanies furieuses, des embardées de bons sentiments. Alors, moi, je pleure, je ris, je frémis, je scande en écoutant Amandla. Miles Davis cherche, poursuit, aspire le saxophone de Kenny Garrett. Marcus Miller flatte vigoureusement sa basse. Joe Sample extorque de son piano des notes sans vacillation. Et Bachiri Johnson percute. Alors je me dis, mais ce monde qui a donné naissance à Rolly Lala, celui qui est venu poser des problèmes, et qui ne l'a pas empêché de devenir Madiba, malgré tant et tout, ce monde-là ne peut plus sombrer dans l'ignoble et dans l'horreur. Mais en même temps, je sais qu'en me disant cela, en ce moment même, je me mens à moi-même. Et c'est pour cela que, désemparé, avec Pablo Neruda, je cède. Si je pouvais pleurer de peur dans une maison abandonnée, si je pouvais m'arracher les yeux et les manger, je le ferais pour ta voix d'oranger endeuillée et pour ta poésie qui jaillit en criant. Parce que pour toi, poussent les écoles et les hérissons s'envolent vers le ciel. Ouais!